Hello, je te souhaite une très belle journée. Allez, je te fais un petit montage avec mon avant-après du jour. C'est parti. Waouh, impressionnant. Truc de dingue. Aujourd'hui, j'ai décidé de rester peinture nature. Donc, je m'arme juste de mon collagène, vitamine C, acide hyaluronique. Je mets mon petit masque pour les lèvres pour les protéger du froid. Et aujourd'hui, je décide de sortir comme ça. Je vais passer ma journée comme ça. Il faut apprendre à s'aimer au naturel. Et voilà. Allez, je t'embrasse. Ciao.